dipersilakan duduk kembali. Mari kita dengar liturgi dari barisan prosesi. Gabe di dok Yesus matu ibana, audo dalani, dohot hasitongan, dohot hangolua, dangadong nasahat tua mai ya somar hite sianau. Bibel ay namarngol dohatan di debata jala marpak korhon jala tumajom sian nasa podang si dua baba jala torus do disirang hosa dohot tondi ring dohot utok-utokna laos diuhumi do sinakap dohot na pinikir ni roha. Lilin dungi diulahi Yesus mamuse menjamitai nasida nin nama ahudo panondang ni portibion nasotupa mardalan ni naholom nasa namangi hutodao ai ibana dotahe panondang hangoluan. Audo hau angguri hamudo ratingi namian di bagasan au jala au di bagasan ibana ima namar parbuehon dagodang aidang tarulahamu agiaha anggo somar dongan au. Ae alaina manginum ait silehonoki nasotupa mauas be iro di saleleng-lelengna ai anggo ait salehonoki gabe mual doi di bagasan ibana nama baor sahatro di hangoluan si saleleng-lelengna. Inganani pelean nahua poi mahamu ale akadongan marhite-hite asini rohani debata pasahat hamu madaging muna bahen pelean nabadia nama ngolu nabadia nah hinalomohoni debata ima hadaulatoni nama roha. Bunga adalah simbol dan warna dunia. Firman Tuhan berkata, seperti bunga ia berkembang, lalu layu seperti bayang-bayang. Kita hilang lenyap dan tidak dapat bertahan, namun kuasa Tuhan akan senantiasa memelihara hidup kita sepanjang masa. Amin. Salam, puji Tuhan karena kemurahan Tuhan kita kaum perempuan Puria HKBP Pekanbaru dapat berkumpul di gereja ini untuk merayakan Natal seksi perempuan dan memperingati Hari Ibu tepatnya tanggal 22 Desember tahun 2023 ini. Dengan tema Hasangapon ma di debata di ginjang damema di tanoon. Subtema marhite perayaan Natalon tarjodo akaparopuan makobasi songon natutuhani jalaga besibuan dame di Portibion. Acara kedua kata sambutan dari Ketua Natal Panitia dari
Natal seksi Paropuan Inang Galingging Boru Simamora. Horas madihita saluhuna. Na maledo nung taulak ko jolo mo siya sa sona semangat. Horas madihita saluhuna. Songonimat to. Selamat hari Natal madihita saluhuna. Ala di hari Sadario tanggal 22 Desember tongondo hari Ibu. Ala nii pupasaha ma tuhita akadongaku ina. Selamat hari Ibu madihita saluhuna. Mauliate ma tapasaha tuamat tadebata na mga lehon hahipason doho las niroha boy hita marpungu di Bornginon madohoti ibadah perayaan Natal seksi Paropuan Huria HKBP Pekanbaru. Nahu parsangapi hami amang pendeta resort dohot inang. Nahu parsangapi hami inanami Pangula Nago Tiki dohot keluarga. Suak songoni nang inang Bibel Pro nami songon koordinator ni seksi Paropuan Huria. Nahu parsangapi hami. Nahu parsangapi hami ketua seksi Paropuan Huria. Nahu haholongi sude dongaku panitia Natal Paropuan HKBP Pekanbaru. Dohot nahu haholongi hami amanami inanami nang akayanakon nami naro di Bornginon madohoti ibadah perayaan Natal seksi Paropuan Huria HKBP Pekanbaru. Songot tema Natal paingoton hita di Bornginon hasangapon ma di debata dame ma di tanoon. Doho subtema marhite perayaan Natalon tarjou doa kaparopuan makobasi songon natutuhani jalagabe si buat dame di Portibion. Alani tuhita akaparopuan manang aha petutuna taula bataula ma songon na tutuhani jalagabe si buat dame mahita tutu diganup ulau tabe diaka parsaorata si ganupare songoni majolo hata sian sambutan sian au ketua panitia Natal. Songo kata ni si tua-tua madohonoku eme si tabatua manin na parlinggo man ni sibor. Debatata do si liat tua salu na mahita di paroro. Mauliate ma horas. Kata sambutan kedua, kami persilakan Ketua Seksi Perempuan HKBP Pekanbaru, Inang Sintua Nyonya Situmorang Boru Damanik. Berbahasa Indonesia ya, Manginang ya, mohon maaf.
Salam, salam sejahtera bagi kita semua. Horas, puji Tuhan. Yang terhormat, Amang Pendeta Victor Singal Silalahi STHMM beserta Inang, dan yang terhormat Inang Pendeta Rita Boru Simanjunta STH, dan yang terhormat para sintua yang bertugas pada saat ini dalam pelayanan, yang terhormat Amang Sintua Tinambunan selaku dari Dewan Kononia, dan terhormat Koordinator SPH HKBP Pekanbaru Inang Bibel Mas Rio Sinaga, dan yang terhormat Ketua Panitia Natal beserta wakil dan pengurusnya, dan yang saya kasihi dan saya banggakan adalah Seksi Perempuan Huria HKBP Pekanbaru beserta ibu-ibu yang hadir pada saat hari ini. Puji Tuhan, kita boleh merayakan hari kelahiran Tuhan Yesus Kristus pada saat ini yang diambil dari tema Lukas 2 ayat 14. Hasangapon ma di debata di ginjang, dabe ma di tanoon. Dalam bahasa Indonesia, kita ambil kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya. Kita bersyukur semua dalam keadaan sehat sejahtera tanpa kurang dari suatu apapun juga, dan berkat-berkat yang luar biasa Tuhan berikan pada kita hingga kita semua sini dalam keadaan sehat sejahtera dan dapat melaksanakan perayaan Natal Seksi Perempuan Huria HKBP Pekanbaru. Saya ada menyampaikan sedikit 5 makna dari Natal kita pada saat hari ini, Inang ya. Yang pertama kita ambil makna Natal adalah bukti cinta Tuhan kepada manusia. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak akan binasa, melainkan hidup yang kekal. Dan makna Natal yang kedua adalah momen untuk saling berbagi dan peduli terhadap sesama, di mana Yesus lahir mengorbankan dirinya sebagai bukti cintanya kepada kita, orang yang percaya. Dan yang ketiga, Natal adalah kesempatan untuk mengucap syukur kepada Yesus yang telah lahir untuk kita. Yang keempat, Natal mengingatkan kita untuk tetap sederhana dan rendah hati, di mana Yesus juga lahir dalam kesederhanaan, dan di sini adalah alarm bagi kita untuk mengingat bahwa kita segala sesuatunya kita lakukan tidak ada untuk dalam kesombongan bermegah diri, tetapi menjadi pribadi yang lebih baik dan pribadi yang apa adanya dan rendah hati. Yang kelima, Natal adalah kesempatan untuk mencari bertemu dengan Tuhan. Begitulah kira-kira yang akan saya sampaikan pada saat sore hari ini. Teriring salam saya juga mengucapkan untuk kita semua selamat Hari Ibu, Inang semua. Kiranya kita tetaplah menjadi ibu yang kuat, ibu yang bijaksana, ibu yang menjadi tiang doa, dan ibu yang menjadi penyelamat bagi keluarganya. Saya rasa itu aja. Selamat Hari Ibu, selamat Hari Natal untuk kita semua, 25 Desember 2023, dan selamat menyambut tahun baru 1 Januari 2024. Tuhan Yesus memberkati. Salam. Kata sambutan ketiga yaitu dari Ketua Dewan Koinonia Amang Sintua Tinambunan. Kami persilakan. Shalom. Upa dua hali mate. Shalom. Luar biasa. Nang maledo pekan inang.
Jadi sasitong na molo pajupang dohot akka ina lumobi ina huria pakan baruon. Molo siya jolon danga dong ra nasodek-dekan. Tidak terkecuali hamisad diri. Malamon nuansa gold. Itu berarti nuansa emas. Ina Pekanbaru berhati emas. Amin. Ate amang paditate berhati emas. Bahasa udok songoni luar biasa do ina Pekanbaruon. Saluhut program ni huria danga dong na tertinggal. Na tolu na satanon tolu periode ma na marguar paropuan borhat tu negeri Samosir. Parjolo paropuan resort Pekanbaru. Na paduahon ina huria Pekanbaru. Na patuluhon lansia na didominasi aka opung boru tu Samosir. Berwisata rohani. Jadi luar biasa paropuan huria Pekanbaruon. Na perjolo sahali na waholong hami di bagasan tuhatay amang padita resort Victor Singal Hasilalahi dohot inang keluarga. Soni nang waholong hami inang nyonya preses padita hatu sutape Arab dohot tita di bagasan tikyon inang boru silain. Selamat Natal inang. Soni nang na waholong hami na perjolo sian pangulanagok inang koordinator Bibel Pro Mas Rio Sinaga. Diang winang bibelon guarna mabibel. Sudedo natoho dokono ninangon apalagi mengarahkan aka parupuano. Nawalong hami amang guru ria inang diakones inang boru tapea. Songon inang nawalong hami inang liturgis situa boru Tapu Bolon. Na perpudi sahali. Na walong hami inang padita Rita Simajutak. Songon parjamita di bagasan obason. Gudang muliate dinangon ala natwari Natal ni punguan ama sangat sukses. Dibayan amang gurning. Na mangalap inang boru si Majutak. Luar biasa. Hidup suasana. Di bagasan obason tama tapasahat puji-pujian neroata. Di naboy sikop marnatal saluhna paropuan HKBP Pekanbaru. Bersamaan dohot Hari Ibu. Mother, how are you today? Inang, sehat dohamu? Sonima di dokon ake anak kota nasaboy takas dope pajupak kita di hari Natalon. Di Natalan non Roma au inang patadahon parumemi. Inna do tahe inang dohok na naik kelami ido tahe marolo polo ma rohami nang. Marlas ni rohama di suasana Natalon. Dakpiga songonon situasi naboy jupak kita. Namar Natal do akka sekolah mingguta parjolo. Namar Natal do musena posobulong remaja. Namar Natal do natwari seda ama huria Pekanbaruon. Jalan namar Natal do dua rinak salpu lansia. Terakhir ina Pekanbaru. Bahasa terakhir ala 3 tahun terakhiron saya dipahobar akka inata na cantik-cantik kodo. Pernataloni itu hari ibu. Jadi luar biasa do. Momen hari ibu dan suasana Natal. Jadi tangyang nami sian saluh na parhalado. Ay na mewakili parhalado do hamin nangison dohot dewan-dewan. Dewan Koinonia. Dewan Marturia. Dohot dewan Diakonia. Pasahat to tuhamu akkay na nami. Na cukup doras berkegiatan, nah cukup tangguh dalam keseharian, baik di Jabu terlumobi di huriaton. Pasahat tetua kaina nami saluhna. Saya sikajang umur mahamuna. Di tonga-tonga ni huriaton, di tonga-tonga ni keluarga tua katiki naneng ro. Hulak koma pabuahon memang luar biasa do inaon, terutama di bagasan tahunon wila.
Jala memang dak terlepas saluh na isian akka keaktifan ni akka pangulan nagok terutama amat padita taon padita silalahion nomor gor padita Victor gurang do memang padita tadison nama si beta-betaan lao pahehon parsauran hasadaon sada di pikiran sada di pambainan nang diaka holong ni roha di bawah kepemimpinan manang diuluhon padita taon gurang do kemajuan di bagasan taonon akka parhalado ni huriata borhak do menerima pembekalan dak tubali ge ale tubali do luar biasa do jala secara fisik gurang do kemajuan nata alami di bagasan taonon jadi ang giak matu tahun yang ro memang dak pala magudak ko makataya te asal nomor gol Victor silalahiom mah memang margor Victor lambang kemenangan manigor sudedo wereng sukses serius gurang do margor Victor Sitorus tim multimedia sehingga boya saraton tanikmati sedemikian rupa satu jabu-jabu mau lihat emang Sitorus tim multimedia kalau Victor tinabuna do nasadong di son alian gua di HKBP di pusat adong lo dong jadi akan yang lomonang do maka nomor gor Victor lambang kemenangan on tanya aku kita mak jala keberhasilan ni huriat tahun natari nasugot dipatupa do santunan tuaka keluarga prasejahtera do tuaka inata nama balu di tongan ni huriaon luar biasa do aka manginang berhasil do perdiakoniaon ni huriata di bawah naungan ni inang diakoneson jala salu nai na lebih berperando akaina dapola na mengabaikan akaama jadi luar biasa do jumlah kehadiran atau arisan ketua dewan Koinonia Amang Siregar hampir do martolo 180 halak jala 85% ni akka ina do saluna jadi luar biasa do hamu akainang martua mahamu inang ina yang tangguh saha doi to akka dongat tetangga hober balok tahun 15 halak siani jadi gudang do namar saulihon perdiakoniaon ulaon para sidirohaon ni kuriat tah KBP Pekanbaruon mulia tema dinang diakones dot keluarga songoni do nang tutim marturia dengga do parsaurata nasalelengon terutama didukung oleh akka pemusik ta los omma tabi nami do mulia tenirohanami itu akka pemandu lagu inang ya dohot akan mulai Natal ta sekolah minggu sahatu ama sahatu sudema luar biasa doha mong inang marturiata di huriaon soni nang tu tim musik terutama sonari na niwakilan ni amang doli do pete amang Louis ate jadi amang inang soni ma tema di bagasan Natal ta sadarion hasangapa ma di debata na digijang dame ma di tanoon tu debata parholong rohaima nasa hasangapon dohot hamuliaon maciargado hita diadopan ni debata sehingga dikaruniakan anaknya yang tunggal itu nah lahir di Betlehemi jadi luar biasa do penebusan ni dosa doi alani hudok majolo sian pantun ni 2 tahun taringot tu ari Natal ta ima di ari hatutubun itu hata Yesus Kristus di bagasan obason burung nuri burung merpati terbang tinggi jauh melayang cakap jika ingin damai sejahtera bernaung di dalam hati ingatlah Yesus Maha Penyayang Hupa 2 hali Tuhan anope terakhir buah mangga buah pepaya enak sekali rasanya mari sambut kedatangannya Sang Kristus penebus dosa kita
Selamat Natal inang paropuan HKBP Pekanbaru. Selamat Natal tu salhuna akadong aku situa. Selamat Natal tu parhalado HKBP Pekanbaru. Mulai sian sekolah minggu, remaja, na poso bulung, ama, ina, tarlumobi, dohot lansia. Horas madhita, Tuhan memberkati hari demi hari. Shalom. Acara ketiga kita memasuki ibadah Natal seksi perempuan. Tabe madihamu di bagasan goarni Tuhatta Yesus. Macailas doroha marnida hari burotta. Mar parsaoran di tongani joro ni Tuhatta di bagasan borngino. Dina marningot hita di hatutubu ni Yesus si paluai. Say sahat manauli dohot nadenggan. Tupakon niya sini rohani debata. Dinang ro debata marhite Yesus Kristus manopot hita jolma. Dipatimu roh aku do Tuhani, Maria ia do tondikumi dari bata si palua au. Adi tatap doha ete honi na posonaon. Parhatuaon maau olatnyaon masudut-sudut. Nabadia do warnai, ai marsudut-sudut do asli rohana, tidak akan nama kabiari di bana. Ganu taon tapes tahod do hatutubu ni Yesus. Jala tapatuduhot dolas ni roha, marhite ragam ni akka gaba-gaba. Alai naing manian, unang holan sia duru tapatuduhon las ni rohata. Alai naing madisadok pargulmiton ningolu. Cakon hamuma barita nauli. Las ni roha, hadameon si hanguluhonoton. Ay naung tubu do dihamu sa bornginon. Di hutani si Daud si paluai. Ima Kristus Tuhani. Ibana si buan tua. Dohot las ni roha dihamu. Na mga puli hamu diragam ni pakilalaan. Alanita puji ma Tuhatta. Marede mahita sian bukwede nomor 57 ayat sada dohot tolu. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi parbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Alay yang goho alebet lehem Efrata. Mamembet hudohonian anggo tungpola jujuron. Tuak kahuta nama ribu-ribu di Juda. Hape sian hodo
harorowan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala akka harorowanna siyan nahinan, siyan akka ari na robi, rodi saleleng nilelengna. Di patibul rohakku do Tuhani. Maria ya dotoniku midade bata si palua au, adi tatap doha ete honin naposona. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Mauliate di sobahon rohanami tuho. Ala marhite pesta parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Disungguli hodo hami. Marningot balga ni holongmu tuhami jolma. Ai diasii jala didongani ho hami jolma nagok dosaon. Dilehon hodo anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus asa porsea jala dapotan hanguluan hami namangido mahami nuaing tuho pasu-pasu mapesta namion asa marhitei lamanahan hami makka porseai ho jala lamargogo hami mamaking ulunami papatarhon holong mi. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ya baritahon di dolo. Panitia Natal Seksi Paropuan.
Marende Huria Lasroham. Liturgi pertama A, panopaan ni debata full timer sektor Pekanbaru Tonga. Saluhudo ditopa debata langit tano laut do nasa isina ditopa do akaswan-swanan pahan-pahanan dungi jolma saluhut nai menjadi do marhite sian hapistaran dohot agogoni debata di bagasan wasona nabadiai nuaing tabege ma pangatusion na sitong taringot tu panopaanan. Sada Musa sada ayat 2 dohotol. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lumi. Dungi mangareap-reap matondi ni debata di atas ni akaai. Dungi makuling ma debata ninna. Jadi mahona tiur, jadi tiur ma tutu. Nunga denggan na tiuri di ida debata. Jadi di bait debata ma parsirangan ni natiur sian na hulum. Dungi di guar debata ma natiuri arian. Guar ni na hulumi borngin. Dungi bot ma ari, torang ma ari muse, ima ari parjun. Dungi makuling muse ma debata. Jadi maho hajang-hajang di parsitongaan ni aek bahen parsirangan ni aek tu aek. Jadi di pauli debatama hajang-hajangi asa disirang aek akana ditoru ni hajang-hajang sian aek akana diginjang ni hajang-hajangi. Gabe menjadi masongoni. Dungi di goar debatama hajak kajangi langit. Dungi bo maari, torang maari muse, ima ari paduahon. Dungi ni dari batama, marpungu mahamu aek. Akana ditoru ni langiti, tusada inganan, asa tarida namahiyang, gabe majadi masongoni. Dungi di goar debatama namahiyangi tano, ia parpunguan ni akaai laut di goar. Jadi nunga denggan di ida debata. Dungi ni ngana debatama di patumburhon tanoima duhu-duhu doh suasuanan nama parbuehon boni. Hau akan nama parbuehen bonina di bagasan tudos tumasam nabe di tanoon. Gabi menjadi masongoni. Jadi di patubuhon tanoi maduhut-duhut dohot suan-suanan. Namar parbuehon bonina tudos tumasamna dohot hauna mar parbuehon bonina di bagasan. Tudos tumasamna. Dungi nunga denggan di ida debata. Jadi bot maari, torang maari muse, ima ari patoluhon. Dungi mamukiring muse mau debata. Jadi mahamu akapanondang ni hajang-hajang ni langiti. Baen parsirangan ni harian siang borgin. Gabe tanda pabuat titik ni padan dot aka ari dot aka tanoon. Jala gabe panondang akai di hajang-hajang ni langiti.
asa dipatiur tanon dungi menjadi masongonuni. Dungi di Pauli de Batama dua panondang akan nabolon. Panondang nabolon pangguruan ni Arian. Dohot panondang na met pangguruan ni Borngin Rodia Kabinta. Dungi di Bahen de Batama na sida tuhaja kajang ni langiti asa disondangi tanoon. Jala manggonggomi Arian dohot Borngin. Jala Bahen persirangan nina tiur sian nahulog. Dungi nungadenggan di ida debata. Jadi bot ma ari, torang ma ari muse, ima ari paupaton. Dungi makuling muse ma debata. Di patubuhon aka aikima gulok-gulok na marhosa, aka na manjirir, jala marhabangan ma aka pidong di atas tanoon, martonga-tonga langit. Dungi di topa debata ma aka dekke na balga dohot nasa na marhosa, akan manjiriri di bagasan aek masibuan masamna ro di nasapidong aka masibuan masamna jadi nungadenggan di ida debata. Dungi di pasu-pasu debata mana sida ninama marpinompari mahamu asalam torok jalagohi hamu ma aka aek ni laut lam torok ma dohot aka pidong di atas tanoon. Jadi bot ma'ari, torang ma'ari muse, i ma'ari pali mahon. Amin. Tube sektor pesisir Rumbai. Dungi makuling musema debata di patubuhon tano ima hosa akan namangolu masibon masamna aka dorbia dohot gulok-gulok dohot binatang masibon masamna gabe manjadi masongoni. Dungi di pauli debata ma aka binatang ni tanoon masibon masamna dohot aka dorbia masibon masamna dohot gulok-gulok di tanoon masiboan masamna. Jadi nungadenggan di ida debata. Dungi makuling muse ma debata. Tolema itatopa ma jolma tumiru rupata. Tudos tu pangelota asa dirajai deke akana di laut dohot pidong akana martonga-tonga langit dohot aka dorbia ro di sandok tanoon nang sude guluk-guluk akan nama diri di atas tanoon. Jadi di topa debata ma jolmai tumiru rupana. Rupana ditiruhon debata lau manopai bana. Bawa dohot boru-boru nasida di toba. Dungi di pasu-pasu debata manasida, nina debata ma tunasida. Marpinopari mahamu asa sopar hamu jalagohi hamu sandok tanoon jala patunduk hamu jala rajai hamu deke akana di laut dohot pidong akana martonga-tonga langit ro di sude binatang akana manjirir di atas tanoon. Dungi nina debatama boti mai nunga hulehon tu hamu nasa suaswanan na marparbuehon boni di sandok tanoon ro di sude hau akan namar perbue sisuanon bahen panganon muna mai. Alai yanggo tu sude akka binatang di tanoon doho tu akka pidong namar tonga-tonga langit ro di sude na manjir di atas tanoon akan namar hosa di bagasan bulung ni akka suasuanan hulehon bahen panganonna gabe menjadi masongoni. Dungi adong masa ada halak sian peparan di silepi jala dibuat sada boru lepi bahen jolmana. Dungi gabe-gabean ma jolmanai jala ditubuhon anak sada
jadi dung di ida macai uli rupana, ditabunihon ma ibana tolu bulan lelengna. Alai dukso tarbunihot cabe dibuat masada potisian arung jala dipauli huhut didamari dungi dipeakon poso-poso itu bagasan itaruhon ma itu bagasan arung na dipasir ni batang aiki. Alai jonjong ia iboto nai manatap-natap asa diboto manang beha bahenonna tu ibana. Dungi tua ma boru ni Raja Firaun naing maridi di bagasan batang aiki. Sai merdala-dala di pasir ni aiki anggo aka naposo na boru-boru. Jadi dung di ida poti na meti di tonga-tonga ni arungi gabe disuruh ma naposo na mangalap. Jadi dung diukap di ida ma poso-posoi jala ida ma saitu matangis poso-posoi. Jadi asima rohana mida ibana nin nama sian akka poso-poso ni halak heber doon. Vokal grup Sian Ina sektor Labu Baru Barat.
Manusia adalah salah satu makhluk hidup yang paling berharga yang diciptakan oleh Allah. Allah menjadikan manusia agar dapat menguasai bumi dan segala sesuatunya. Mari kita dengarkan bersama liturgi kedua, Panopam di Debata di Jolma. Dongi di puka debata Jehovah ma sada porlak di Eden tartukan habis saran. Jadi tusima di bahen jolma na jina dihonai. Dungi di togion debata Jehovah ma jolmai pao jokko ibana tu porlak edeni asa di paula-ula jala di ramoti. Dungi di patik debata Jehovah ma jolmai nin nama jadi do panganon muna sian nasahau na di bagasan porlakon. Alai anggosianau parbinotoan na dinadenggan dohot naroa dan jadi panganonmu ai sadari di pangano siani saya namate doho. Dungi nina debata Jehovah ma dan jadi pujung jolmai hubahen ma di ibana sada pangurupina bahen donganna. Jadi di bain si Adam ma goar ni nasa pahan-pahanan ro dipidong akan namar tonga-tonga langit dohot nasa namang gulbit di tanoon. Alai anggo di si Adam dang adong jupang pangurupi bain donganna. Dungi terlalap modong ma si Adam di bahen debata Jehovah. Jadi di enet ma sadasian rusukna jala dilakopon sibuk tu pamuatan nai. Dungi di pauli debata Jehovah rusukna binuat nai sian si Adam bahen boru-boru jala ditogu ibana tu si Adam. Dungi nina si Adam ma ondo sahali holi-holi sian aka holi-holiku jala sibuk sian sibukku goar on ma ibana jolmani bawa ala sian bawa ibana binuait. Di baheni tadi kon ni bawa do amana dohot inana mandongani jolmana jadi sada sibuk nasida. Amen. Dada pos rohani jolmai HP di debata tumago do jolmai mananda jalam marnida hinauli ni hatahon ni sibolis di portibion gabe holang ma jolmai siak kita hasusaan ma jambar ni jolmai noaeng tatangi hon ma songo dia baritai hadadabun di jolma tu bagasan dosa. Alai didok alai ulok dona ubisuk sianasa namanggulmit di ladang akana jina dihon ni debata Jehovah. Jadi didok ma madok boru-borui a tehe tongondo didok debata naso jadi panganan muna sian saluhut hau akana diporlakon. Dungi nina boru-boru ima mandok uloki jadi do panganon nami sian parbueni hau akan diporlakon. Alai
anggosian perbue ni hau na di parsitongaan ni porlaki di do debatado unang pangan hamu siani jala unang jama hamu asa unang mate hamu. Dungi nina uloki mamando boru-borui dang na tutu hamu mate. Aina di boto debatado sadari di pangan hamu parbueni hawi terbuka ma matamuna jalaga besongon debata ma hamu mamboto na denggan dohot naroa. Dungi di panokno ti boru-borui ma parbueni hawi di bahen denggan na panganon jala pia matana marnida jala tau manunggul roha tu hapistaran hawi jadi diputikon sian parbenai jala dipangan dilehon ma doho tu sinoduk na siani gabe dipangan. Dungi buka ma mata ni nasida na dua gabe diboto nasida man na somar pakaian nasida. Dungi di bahen nasida ma pakaian ni nasida sian bulung ni hau ara lao manutupi goting ni nasida. Dungi di begina sida ma suara ni debata Jehova na medang-edang di porlaki di haroro ni alogo mariak bot ari gabe martamuni masiadam dohot jolmanai di holak-kolang ni hau akan na di porlaki maradopon bohini debata Jehova. Dungi jauh-jauh ma debata Jehova di si Adam ninna mamandok ibana di dia doho jadi ninna si Adam ma ubigi nian suaram di porlaki gabi ma biarau ay marsemara doau ubain na martabuniau. Dungi ninna debata ma ise nama pabuaho tuho na marsemara iho datung dipangan ho sianau na hupatikon di pangorai panganonmu. Dungi ninna si Adama boru-boru na di lehonmu bahen donganhu ido na mangaleho tuau sianawi gabe hupangan. Amin. Tabegema liturgi tolu B sian sektor padang bulan tolu. Dungi ni nasi Adam ma boru-boru nani lehon mudo bahen donganhu ido na mangalehon tu ahu sian hawi gabe hupangan. Dungi nina debata Jehova matu boru-borui buasa songoni bahenonmu jadi nina boru-borui mamando ulo hido pauto oto au siani gabe hupangan. Dungi nina debata Jehova matu uloki ala di bahenho songoni gumondang matoruku tuho sian tunasa pahan-pahanan dohot sian tunasa namang gulmit di ladang butuham nama jurjuron hononmu jala orbuk panganonmu saleleng di ngolung. Jala bahenoku ma parbadaanmu dohot boru-borui rodi pinoparmu tu pinoparna ibana mangalisaton ulum gabe parmutonmu tabihulna. Dungi nina mamadok boru-borui gada situtuma bahenoku parnyapanmu taleleng gabe-gabe ako berni taononmu lao manuguon ya anak konmu sinodukmu nama ihutononmu jala ibana mangarajaiho. Jala di dogma tu si Adam ala ditangi hon ho suara ni jolmam gabe dipangan ho sian hauna hupatikoni mandok unang pangan siani hona torungku matanoon alaho porsukma ahaponmu mangan hon gogona saleleng di ngolum.
Patutubuhono maut dioga aka duri-duri dohot duhut-duhut namar suga aka engkau niratani ladangi nama makanonmu. Amin. Mari kita dengarkan bersama vokal grup sektor pengayoman.
Manusia tidak puas dengan apa yang ada padanya. Perintah Allah untuk tidak memakan buah di tengah-tengah taman ternyata telah dilanggar. Hal ini membuat manusia jauh dari hadapan Allah. Mari kita dengar liturgi keempat, hajahaton ni jolma. Jadi dung mamuka lam torop jolmai di tanah on, jala tubuan boru nasida. Alai dung diida Jehovah nung alam deak hajahaton ni jolma di tanoon jala saya najat nama sude tubuh-tubuh dohot pikiran ni rohana sida gonopare. Jadi di soli Jehovah marohana ala tinopanai jolma di tanoon jala lungun rohana. Masa pesongoni ala naung mardosa halak Israel dopang Jehovah debata nasidai nama nogihon nasida nakok sian tano Misir paluwaon sian gom-goman si Firaun raja sian Misir uhud ala marsoba nasida tu debata sileban. Jala di hutor nasida hasomalan ni halak parbegu akan naung ni onjar ni Jehovah nian maradopon halak Israel dot hasomalan akan napinuka puka ni aka raja sian Israel. Alamar sibuni huhud halak Israel mar parangehon parange aka nasotama maradopon Jehovah. Debata nasidai di paulitahe di nasida aka tambak di bagasan saluhur hutan nasidai. Olat ni tukup parhalan sahat ro di hutan nakuti. Di pajongjong huhut dinasida akatiang panomba-nombaan dohot sombaon di atas ni saluhut robean natimbo dohot ditoru ni saluhut hau narugun. Huhut manutung dau panasida di atas ni saluhut tambak maniru pambahena ni halak kapir. Akan naung pinabali ni Jehovah nian marodopon nasida. Jala diulahon nasida aka hajahaton asa pahehe muruk Jehovah dopak nasida. Uhud alamar somba nasida tu aka gana-ganaan atik pe nong marlumba Jehovah tu nasida dang jadi ulahonon muna si songoni. HP dang ditangihon nasida lam ditakangi do taku nasida suang songoni taku ni aka opu nasida aka nasoporsea di Jehovah debata nasidai. Amen. Lam dipatuduhon debata do tu jolmai holong dot asini rohana di parbaga do haroro ni si palua lao paluahon jolma sian ihut-ihut ni si bolis tatangihon ma liturgi 5A baga-baga ni hatu tubuh ni si palua. Hubaen peho gabe bangsona bolon jala pasu-pasuaku maho jala parbalka hoku kuarmu asa gabe pasu-pasu ho. Dang meret tukot harajaon sian si Juda manang paruhum sian hola kolang ni patna pai maro si Silo jala ibana do ihutonon ni akka bangso. Idama saya suruhku do suruhan sada di jolma asa diramoti ho di tongan dalan jala ditogihon ho sahatu inganan nang huparade di ho. Sainda idok kudo ibana alai dang dope anggon waeng
Saina tatapok kudo ibana alay dang dope anggotung jonok. Bicar do sada sogot sada bitang sian si Jakob jala hehe do nasida jala hehe do sada tukot harajaun sian Israel. Papatuon nama akaluat ni Moab jala paturunon na sandok pinopar ni Siset. Panurirang sada songon au o patidakon ni Jahoba di batam sian tonga-tongami sian aka hahanggim ibana tama tangihon muna. Patuginjang ma tohang muna hamu ale aka harbangan. Patugijang ma hamu ale aka pintu sian narawi. Asa bongot raja hamuliaon. Ise ulaning raja hamuliaoni ima Jahoba. Nagogo jala ulubalang, Jahoba ulubalang di hamusuon. Patugijang ma tohang muna, hamu ale keharbangan. Jala patugijang ma hamu, ale aka pitu sian narobi. Asa bongot raja ni hamuliaoni. Ise ulaning ibana, ima Jahoba jebaot, ibana do raja ni hamuliaoni. Jadi ikon mangulaki ma tangaku manggonai tuho jala papitiokku airmi songon sinabun jala pasuruokku ma nasa simboromi jala pasongokku ma aka siamunho songon di Narobi dohot aka panutuirim songon di mulana dungi targoar maho di huta hatigoran hutana bonar. Bangso na mardalani di bagasan haholomon. Marnida sada panondang na bolon. Bisar do sada panondang diaka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Tungi ruar masada tunas sian tuko ni si Isai. Jalamar parbue sada tubisna tubuh sian uratna. Amen. Tatangihon mal liturgi 5B sian sektor Padang Bulan 2. Ibaheni sai marmai ma Jahoba neng marpangulahi rohana Tuhamu los alani borhat ibana asa asian nahamu ai Jahoba do debatani uhum martua masude jolma nama kaposi ibana. Loja pe aka doli-doli jala mandate jala tarsuladit aka namar daging natabos. Hehe maho, marsinondang maho. Aina Roma panondangmu, jala hamuliaon ni Jahoba besar di atasmu. Ai idama, haholomon do makukupi tanoon, jala hagolapon aka bangso. Alai na besar nema Jahoba di atasmu, jala marsinondang hamuliana di atasmu. Jadi dapotono ni aka bangso patbeguma panondangmu dohot aka raja nama dapoto sinondang nang bisar diho patonggor mamatam mamereng humaliang luhut manasida merogaman roma dapoton aka anakmu naro sian nadao aka borum abing-abingonna. Alani siodang tarbahenau sip jala alani Jerusalem dangolo au popoman paima bisar hati goran songon sondang ni mata ni ari jala hatuaon songon sulu-sulu namar si gorgor.
ruar mahamu sian aka harbangan, sai pahornop hamu dalan dibangsoi, palentes hamu dalan balombungi, paduru hamu aka batu, patindak hamu mam pertonggolan di tonga-tonga ni angka bangso. Idama nunga pola merting-ting Jehovah ro di ujung ni tanoon. Pabuahamu matu borusion, idama nunga ro hatuaunmi, idama ihut tu ibana do upana, jala pamalosonna di jolona. Alai anggoho ale Betlehem Efrata, men metu dohon nian anggotung pola jujurotu aka utama ribu-ribu di Juda. Hape sian hodo haroroni nagabe panggonggomi di Israel. Jala aka haroroan sian nahinan, sian aka ari narobi saliling-lilingna. Ariondo nani jadion ni Jehovah, marolopolop jala marlas liroa mahitadisi. Maria yastutu maho ale borusion, marulopolop maho ale boru Jerusalem. Idama naroma rajam tumopoto, partigor ibana jala si parmonang, naserep dorohana jala marsi hundul di halode, doho di anak ni halode ina-ina. Amin. Mari kita dengarkan kembali vokal grup dari sektor Arengka Indah. Tes. Betapa ku mencintai segala yang telah terjadi, tak pernah sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Betapa ku menyadari di dalam hidupku ini kau selalu memberi rancangan terbaik oleh karena kasih. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baharu, bagai emas yang
Nunga jupang tikina hombar tu baga-baga ni debata, taringot si palua, na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sian tondi porbadia di huta Bethlehem, tabege mabarita hatu tubuh ni Yesus. Dimulanai nunga adong hatai, jala saor tu debata do hatai, jala debata do hatai, ima na saor tu debata dimulanai, saluhut nai marhite sian hatai do, umbahen na manjadi, jala dangadong nanggo sada sian nan jadi naso marhite siani. Di bagasan hatai do hangoluan, laos hangolua ini do panondang ni hajol maun.
namar sinondang do panondangi di bagasan na holong alai dang dijakon na holongi. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi hidahami ma hasangapon na ima hasangapon ni anak sasada ngasian amai gok asiniloha dohot hasit tonga. Ianggoha tutubu ni Yesus Kristus songon ondo uju oroan ni si Joseph idope inana si Mariai gabe ando ibana siantondi perbadia andorang so masih padohonan dope nasida. Salpu onom bulan disuruh debatama par di surgo Gabariel tu Nazaret. Ima sada huta di luat Galilea. Manopot sada anak boru oroan ni sada bawa na margoar Joseph. Nasian popara ni si Daud si Maria do goarna. Lau mamasuhi jabunai nin nama tabe diho nania sian didongani Tuhani maho alai tarsonggok donasi dau PG hatai nin narohana do persatabian dia do yulani jala di do surusuruani matunasida unako mabiar ale Maria aida potanasi ni rohad doho di debata gabe-gabean maho tubuhan anak maho Yesus mabayan goarna. Dido si Maria madok suruh-suruani songon dia mapangalahoni aiso adong tanda bawa. Jadi dialusi suruh-suruani mana sida songgo paniton di parbadia maho jala linggoman ni hagogo na tibuli mah doho. Alani na badia do dohonon na tibui anak di debata. Pinuji ma Tuhani debatani Israel. Allah ditopok do bangsona jala dipatupa haluaonna dipatindang do dihita tanduk haluaon dibagasni si Daud naposonai. Dungi Roma ujui parentasian Kesar Agustus ikon suraton nasa jolma di gomgomanna pamilangon parjolo mai uju di gomgomi si Kirenius tano Syria. Amen. Tatangihon ma liturgi onombe sian sektor padang bulan sada. Dungi Roma ujui pareta sian Kesar Agustus ikon suratan naso jolma di gomgomana pamilangon perjolomai uju di gomgomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhat masa sude asai disurati ganuk tubonani pinasana borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nazaret nakot tulat Judea tuhutani si Daud na margoar Bethlehem alasian poparan jala margani si Daud ibana. Pasuraton dirina rap dohot si Maria oroanai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida gok maari ni hanguluanna. Ditubuhon ma anak buah bajuna, diborhos ma, dipeakon ma tu bagasan panggagatan, ala adong inganan na asing di permianan nasida. Jadi adong membarborgin di ladang na di sini aka permahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapot ton sada suruh-suruan manasida jala marsinondang ma sangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situ tuma alai didok suruh-suruani ma tu nasida
unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang do hubuan tu hamuna parsaulion ni sandok bangsoi. Aenang tubuh do dihamu sarbongin non di hutan si Daud si paluai ima Kristus Tuhani onma partinandaan dihamu poso-poso do dapoton muna nabi norhon spea di panggagatan. Jala topuma adong dongani suru-suruani torop akaparangan parbanua gijang dipuji nasida do debata mandok hasangapon ma di debata di ginjang dame ma di tanaon di akka jolma halomoani. Jala dinalahoi akka suru-suruani sian nasida dopat gijang marsi padohan ma akka parmahani beta ma hita tu Betlehem taida mana masaon na pinabotohon ni Tuhani tuhita. Jadi hatop manasida lahotusi gabe jupang sa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi napeak di panggagatani. Asa dung di ida di baritahon nasida ma bawa nang di dia tahun tu nasida tarengat tu terdanaki. Jadi sudema ubegesa loang bedo si alana itanahon ni akka permanani tu nasida. Ia si Maria di peop do hatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana mulak do akka parmahani di pasangap jala di papuji-puji do debata alani sasude nabi nege jalanani ida nasida songon naung di hatahoni tu nasida. Amin. Kita lanjutkan selanjutnya penyalaan lilin. Untuk penyalaan lilin kami jemput Pengkhotbah Inang Rita H. Simanjuntak STH, Ketua Panitia Natal Nyonya H. Sigalingging Borusi Mamora atau Opung Ganda, Ketua Dewan Koinonia Sintua A. Tinambunan, Kor Seksi Perempuan Huria Bibel Pro M. Borusinaga, Ketua Seksi Perempuan Huria Nyonya Sintua T. Situmorang Boru Damanik, mewakili Punguan Kor Nyonya Sintua M. Simamora Boru Simarmata, dan yang terakhir mewakili Perempuan Huria Nyonya WR Lubis Boru Simanjuntak.
Arende Mahita sian buku ende 54 sonang ni borngin nai. Kami minta seluruh jemaat untuk berdiri. Untuk ayat yang kedua, kita angkat lilin bersama-sama. Seluruh jemaat dipersilakan duduk kembali. Mari bersama kita dengarkan kembali liturgi yang ketujuh, perenungan perayaan Natal. Malam ini adalah malam yang penuh sukacita bagi umat pilihan Allah. 2000 tahun yang lalu, Juru Selamat dunia telah lahir di tempat yang hina,
di kandang domba. Yesus sang penebus harus lahir di kandang domba yang hina. Semua itu adalah karena kesombongan dan keangkuhan manusia yang selalu mementingkan diri sendiri dan tidak berbelas kasihan terhadap ibu yang hamil tua dan mencari penginapan karena kemalaman. Saudaraku, malam ini buanglah jauh-jauh kesombongan serta kecongkakan dari hatimu. Jangan biarkan sampai 2 kali Yesus lahir di kandang domba. Siapkanlah hatimu untuknya. Ya, benar. 2000 tahun yang silam Yesus lahir di tempat yang hina, karena rumah-rumah telah dipenuhi sanak saudara dan famili. Tetapi saat ini Sang Juru Selamat ingin lahir di hati kita. Bersihkanlah hatimu untuk tempat membaringkan Sang Bayi yang kudus. Sekarang, apakah alasan kita menolak kelahiran Yesus? Apakah karena kita telah dipenuhi materi duniawi? Saudaraku, biarlah Yesus lahir di dalam jiwa kita. Biarlah sinarnya yang menerangi hati kita, sebab Ia membawa terang dan sukacita yang besar bagi hidup kita. Saudara-saudara yang terkasih, 2000 tahun yang lalu, orang-orang Majus dari timur datang untuk mempersembahkan emas, minyak, menyan, dan mur. Itu adalah merupakan pemberian yang berharga dari hati mereka. Malam ini Yesus telah lahir melalui firman-Nya. Marilah kita rasakan kehadirannya di tengah-tengah kita. Sekarang, apakah yang dapat kita persembahkan untuknya? Ya Tuhan, selama ini aku hidup serba kekurangan. Aku tidak memiliki emas, perak, berlian, maupun uang sebagai persembahanku malam ini. Engkau tahu kemelut yang melanda hidupku. Aku sering sekali hampir putus asa dalam menjalani hidupku. Apakah yang dapat kuberikan padamu, Tuhan? Wahai saudaraku, janganlah engkau sesat. Allah tidak pernah mengharapkan uang 1 sen pun daripadamu. Ketahuilah, Allah tidak kekurangan suatu apapun, sebab kepunyaanlah segala yang ada di bumi, kepunyaan Allah, dan Dialah segala yang ada padamu, Dia punya. Suatu hal yang Allah inginkan adalah supaya kita menerima Dia di dalam hidup kita. Untuk itu, marilah kita menyerahkan diri kepadanya melalui pertobatan jiwa, hati dan pikiran kita, supaya kita dapat melakukan segala sesuatu seturut kehendak-Nya. Benar, saudaraku, jauhkanlah 1000 alasan dari benak kita untuk menyembah Yesus. Jangan kamu berkata, aku belum punya uang, aku belum punya rumah, aku belum bekerja, aku belum punya harta, aku masih sekolah. Karena hidup ini dapat menemukan sejuta alasan dalam sesaat saja. Untuk itu, saudaraku, di malam Natal ini, marilah kita jauhkan sikap yang menolak Sang Juru Selamat. Dengan kelahiran Tuhan Yesus malam ini, sambutlah Yesus dalam hidupmu. Biarlah kita menjadi hamba Allah. Marilah kita persembahkan hati, jiwa, tubuh dan roh kita, bahkan seluruh hidup kita, sebagai persembahan yang hidup bagi Sang Raja yang lahir saat ini. Saudaraku, betapapun kita menolak Yesus, namun Dia tetap mengasihi kita. Sekalipun kita sering mendukakan hatinya,
Dia tetap memberkati kita, padahal Dia adalah Allah yang Maha Kuasa. Dia sanggup membinasakan setiap orang yang menolak kehendak-Nya, tetapi Dia tidak melakukan itu. Lihatlah betapa besar kasih yang dikaruniakan Allah kepada kita, layaknya seorang bapa terhadap anaknya. Dia mencukupi segala kebutuhan kita. Dia mengenal kita. Dia menuntun kita untuk mencari kehendak-Nya di dalam hidup kita. Untuk itu, marilah menjadi anak-anak yang baik, menjadi anak-anak Allah. Inilah kasih itu. Bukan kita yang memilih Dia, tapi Dia yang telah memilih kita dan menjadikan kita anak-Nya. Bukan kita yang mengasihi Dia, tetapi Allah yang telah mengasihi kita dan mengutus anak-Nya sebagai juru selamat atas dosa-dosa kita. Seperti Bapa telah mengasihi aku, demikian juga Ia mengasihi kamu. Tinggallah di dalam kasih-Ku itu. Inilah perintah-Ku, supaya kamu saling mengasihi seperti Aku mengasihi kamu. Amin. Pangatusian Natal dihorong ni aka perempuan, paingoton jala manungguli asa songon si Maria inani Tuhani. Nau mamelehon dirina parhitean ni debata, lau makobasi akan nadenggan di parsuruan ni debata, lau manakasi akan nadenggan di parsuruan ni debata, di nguluna, di pelehodo dirina, di tau do ragam nina porsuk, dohot parukilon marhite nalom di rohana, atong namar suara do natalon paingoto sudehita aka perempuan, ditugas dohot tanggung jawab tabe di tonga-tonga ni keluarga, tabe gema liturgina. Marhite sian perbue ni pamangan, butongan bawai dinadenggan. Jala sumuang tu ibana do, pambahenan ni tangan na sandiri. Sorry pada namar kuaso. Tungi sema cupangani. HP Daul do Argana martibakon mutiha. Paoto-oto do anggo rupa hasoloan ni roha, jala alogo sambing do haulion, sori pada nama kabiari jahobai do si puji-pujion. Sian saluhut si jagaon, gumodang ma jaga roham. Ai sianido ruar aka mual hanguluan. Dioloi aka perempuan ma bawa nabe
songon pangoloi di Tuhan. Ai bawai do uluni pardihutana, songon Kristus uluni huriai, laos si pangolu daging ido ibana. Songonima aka parupuan, toman, unang si hatatai donganna, parpangotik, haposan di saluhut. Songonima aka poropuan, udukma nasida maradopon aka harajan nabe, asa molos soporsea deba di hatai, gabe meud rohana sida, binahenni parange ni poropuani, sopola mardongan hata. Jala ondo holong ni rohai, naeng parangenota patikna, ido patik si parangehon muna, songonang binegen muna sian mulanai. Hamu aka poropuan, oleh hamu mahatani hamu leon munabe, songon natama di rohani Tuhani. Sian rohamu nama, ulahamu nasa si bahenon muna, songon na tutuhani, ndada tujolma. Ingot hamu ma, sian Tuhani do jalo on muna setianoni, balos nii Tuhan Kristusi ma oloi hamu. Buasa atong horsohonon muna para biton. Patakas hamuma, pertubuh ni bunga-bunga na diladangi, akan na sumangula, jalan na sumanggati. Alay, tarpatupa ibanado, ando lubobi siana tapangido, manang tapikiri. Hombar tuha gogo ona, makaron di bagasan kita. Ia si Maria, ipeok do hatai sudena, jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Songoni aka parapuan na tua-tua, marparange natama di nabadiai. Unang panihas-nihasi, unang hatagihan di anggur. Aka si podahon na denggan. Naeng ma apo-apoanan nasida aka parempuan naposo, maka holongi sinondukna dohot anakona, mamarangehon hata monan, hapor manon mangarikoti ulaona di bagas, marbasa-basa marunduk ni roha, maradopon hamuliaon nabe, unang hona itsak hata ni debata. Kor Gabungan Perempuan.
Marende maita buku ende nomor 607 ayat sada nunga tubuh Kristusi. Tubuh Kristus
Pagalak ma palitomu, Tuhan Yesus lahir ke dunia ini. Dia datang membawa keselamatan bagi kita. Dia menginginkan kita tetap bersinar dan tetap setia beriman kepadanya, meskipun banyak tantangan dan godaan di dunia yang kita hadapi. Yesus menginginkan kita untuk tetap mencari dan bersekutu dengan firman-Nya. Ada dua gambaran hidup manusia dalam mengikut Yesus. Satu, tetap menyala pelita imannya, yang satu padam imannya. Siapakah yang menerima Yesus di dalam hidupnya? Mari kita dengar bersama liturgi Gombaran ni Jolma Manomu Haroro ni Yesus Kristus. Saya sudah menerima Kristus, tetapi sebagai ibu rumah tangga, saya mempunyai banyak sekali kesibukan. Dari pagi sampai malam, dari matahari terbit hingga terbenam, pekerjaan di rumah tidak selesai-selesainya, tidak ada habis-habisnya. Mulai dari mengurus anak, memasak, mencuci, dan pekerjaan lainnya. Belum lagi waktu di masa pandemi, bertambah pekerjaan saya sebagai ibu rumah tangga, mendampingi anak belajar. Pusing saya 7 keliling, membuat darting. Bagaimanalah saya membagi waktu saya, apalagi untuk ke gereja. Saya begitu malas. Belum lagi acara di televisi, sinetron, drama Korea, YouTube, TikTok, Facebook, sangat menarik untuk ditonton. Jadi saya menonton itu sajalah, nantilah yang ke gereja itu. Saya sudah menerima Kristus, tetapi sebagai pedagang saya sangat sibuk melayani pelanggan saya. Apalagi kalau sudah awal bulan. Wah, keuntungan besar sudah menanti. Yang mau bayar utang juga pada ngantri. Jadi saya tidak sempat ke gereja. Kalau setiap minggunya saya ke gereja, ya kecewa dong pelanggan saya. Yang mau bayar utang, gak jadi bayar utangnya. Bah, gak ada dong uang masuknya. Weh, rugi nai. Jadi molo diau nomor 33 majo. Saya sebagai seorang wanita karir, sering berhadapan dengan berorganisasi masyarakat, rapat-rapat dan pertemuan-pertemuan, sehingga 7 hari dalam seminggu tidak cukup bagi saya. Untuk itu bagi saya yang berkarir dulu deh. Saya sebagai istri pejabat, saya sangat sibuk untuk mempersiapkan kebutuhan anak-anak dan juga kebutuhan suami saya. Hampir setiap hari saya keluar kota untuk mendampingi suami untuk urusan kantor. Sampai-sampai untuk ke gereja aja saya nggak sempat, karena bagi saya mendampingi suami jauh lebih penting. Au nunga majalo Kristus alai parhauma doau repot situ tu do lauku di hauma tarlumowi ma di bulan Desemberon marsuan jadi mula-mula tu jabu tunglo jasi tu doau wah ma bainokku ma bege hatani di bata jadi molo au namang ulau majo. Saya sudah menerima Kristus. Sebagai ibu rumah tangga, pekerjaan saya sangat banyak. Dari pagi hingga malam hari, pekerjaan saya tidak habis-habisnya. Dari mengurus anak, mencuci, memasak,
dan banyak pekerjaan lainnya yang tidak bisa saya sebutkan. Apalagi di masa pandemi. Tambah lagi pekerjaan saya. Saya harus mendampingi anak-anak saya belajar karena belajarnya daring. Tetapi saya melakukan itu dengan sabar. Dan urusan ke gereja, saya tidak pernah absen. Sesibuk apapun saya akan ke gereja. Karena jika saya tidak ke gereja, saya merasa ada yang kurang dalam diri saya. Jadi, apapun kesibukan saya akan ke gereja karena saya tahu hal itulah yang membuat saya kuat dalam menjalani hidup ini. Sebagai pedagang, saya tetap mengingat berdoa, beribadah, dan mendengar firman-Nya. Hari Minggu saya tidak membuka dagangan saya karena saya beribadah. Sebesar apapun keuntungan saya yang saya terima, saya ingat berdoa dan beribadah sehingga saya menjadi berkat bagi semua orang. Soal kesibukan saya sebagai seorang wanita karir dan sebagai seorang ibu rumah tangga. Semua pekerjaan, semuanya sudah terprogram. Dari mulai bangun pagi sampai pada malam harinya setiap hari. Semua pekerjaan harus dilalui dulu dengan doa. Serta pekerjaan itu sudah terprogram dengan baik. Seperti ke kantor, mengerjakan pekerjaan kantor, menghadiri rapat, menghadiri undangan, serta masih banyak yang lain. Tetapi bagaimanapun padatnya aktivitas sehari-hari, persekutuan dengan Tuhan adalah hal yang utama. Semua pekerjaan harus dilalui dengan doa, supaya kita mempunyai kekuatan, pikiran dan hati kita menjadi tenang. Itulah salah satu cara persiapan menyambut kedatangan Sang Juru Selamat Tuhan kita, Yesus Kristus. Saya sebagai istri pejabat, saya menyadari saya sangat sibuk sekali mengurus anak-anak, mengurus suami. Hampir setiap hari saya ikut keluar kota menemani suami untuk urusan kantor. Tetapi saya ingat bersukacita kepada Tuhan sebab saya dapat dimampukannya dan saya selalu ingat untuk bersekutu dengan Tuhan. Au nungamanjalo Kristus. Au parhauma jalap godang ulauku. Ya namar suan ma, ya marbabo, ragam situtu ulauku. Jala, molo di bulan Desemberon, sibuk dulu lala. Jala molo nungamulak tu jabu, maselo jasi tutudo, pakilala aku. Alai, nang pesongoni, sahui ngot do toktong martangi yang tutuhani. Ay satongani ulaon do tangyangi. Songon hata naman dok, asa gabe na niula, simbur na pinahan, gabe hita jolma. Horas mahita mangula-ulaw tabe, manang tudia pahita mangalaka, saya diramoti Tuhan debata mahita. Da ngalani malotta, da ngalani gogotta. Holan asi ni rohani debatado, naman dongani, jala mangurupi hita. Taula mau laut tabe, huhut hita martangiang. Songon buku ende namandok di buku nomor 510 asarap mahita mangendehon. Yesus
Kita lanjutkan acara berikutnya, liturgi ke-10, liturgi kontekstual dari sektor Bambu Kuning Tenayan. Anam Makunang. Au pemborong longang doro hakku mamereng nak taon ayah dohoro alas ni roha molosongonon kehidupan di Natalon tender hupe setalu doh borong aku pe soadong aha makna manfaat Natal diau dan adong manang otipe makna ni Natal diau. Jadi nang pesian Natal nakinau dan adong huilalalabana. Na penting diau di Natalon monang matenderhu godang mahepekku las marohakku ima Natal diau. Dangi sayurinang ton 10 sayurinang tolu 10 dah di hamudo tahe ni bereng dongan boy marlas ni roha di Natalon hape audang boy marlas ni roha mateki saya pedang laku jual laku modal harga dang dope malah digusur kutipan nian dope sesudena kutipan na ongkos lam tibo mate helapatan na Natalo diau dang boyo marlas miroha tahe haji ini nama baluot tui se malu honoku holsoni rohakon tui se mahata honoku na pojok na di rohakon nunga 20 tahun au mabalu dah ngadok tadik-tading ni amatai lau mangurus akayana koku songono mamar Natal dah ngadok kepeng lau manuhor baju ni dadanak
Lo pakeon di hari Natalon pojok roha hacit pakilalaan di hari Natalon alai pos dorohaku tu debata do nama nguru piau debata do nama ngalia sinamot asa boy hu urus akayana koku jadi hita kana babalu sabar mahita tatangnya koma tu Tuhani asa diurupi Tuhani hita akaina nama baluon. Ini juga. BG nani dok ni dokter Rio khususan. Lo. Iko jagamu do kesehatanmu. Lo inang. Ngali mata oko namar sahiti. Mana sabar mahoda. Ngatung lo jahi ani bapa urus-urus so. Sabar mahoina. HP akan adeba ngalau mar Natal. Mar pahean nai baru. Mar saledang nai baru. HP iba kola songonoma. Ima dah. Tadi gamma upakilalahon natabo. Sabar mahoina. Hari Natalon. Tahe. Tak kuboto be. Pekanbaru. Ibu, Pekanbaru. Ayo Ibu Pekanbaru. Aduh, dari tadi mobil saya kosong, penumpang saya gak ada. Bagaimana nanti saya mau membayar mobil ini, sewa mobil ini di bos saya? Aduh, pusing sekali. Apalagi ntar lagi Natal sudah mau dekat, anak-anak belum dibelikan baju. Aduh, boha maiba marlas ni roha. Au perkara-kara dok. Amiyak mi maina namandongan hodiluat nada anggiat bolaso dapat di luluan muina molo duko sahato ina tuna sini tani roha toba surat bawa pasonang rohakina nongo surat bawa barita lau paposon rohakina borat nai tahe ngolu di pangarat tuanon nga 10 tahun ako mga rato ibak kabaruon 10 tahun hamuna alay tetap doaw mangontrak tetap doaw marpugos hapi akadong aku nung nga manuhor mobil marberlian marjabu gedong idok mana sida namo rajong happy au say lalap dabay nang amang napugos jong alani sohyay jojol maaw markarejo dak kaya jojol maaw markarejo may nang holan na markara-karaon na may nang huula ang giya boy mga gelekko ang giya boy marsikola sonaryo ni nang marnatal yak kajolma marnatal sa sudenang
Hubereng mahalaki da bainang, amang. Marsalon baga suri halaki. Mar berlian nang. Mar songke nai baru. Alai monggok duau, mangitip-itip duau. Mamereka laki siak kontra kaki. Dang tardokonau manangaha. Ngeri do da bainang, parnguluokku ngeri. Tahe dangol nai parnguluokon. Ale Tuhan, tak maaw na dangolon. Asiroham diaw. Saru padohitay nang hodang tamak sikola au sarjana do. Alay buah mabainok kulau makalason arina talon. Ngapi tu tahu nang gabi sarjana. Pitu tahu ni nang gabi sarjana. Hubai do tu sudah lamaran kerja. Tu kantor gubernur pe hubai do lamarakku. Tu kantor wali kota. Tu kantor camat. Sa daw tu bangkinang. Lau tu kantor bupati. Alay tong dang dapot. Terakhir na lau do piamu setu Kerinci. Naraku tu perusaha petaho dangi ko sa pegawai negeri naraku kan HP tong do sak saunari tong do piau jadi pengangguran inang alani mai nang dak tubu do perohaku marningo do makalason natalon saleleng so dapo takare jodo piau tikus do na idok muna yakay nang macay tikus jela to hodo na nihilala muna sa liling mumulu alay molo ari natal iba sada ari na macayar gadi ta colma ala nongro Jesus tu portibion padung hita colma do debata apalagi masih alas nungaro Jesus membuat damai roi bana gabe Emmanuel lapatanna dongata madebata ayang go hasusani parsatokina doya kainangda parsatokinan lau salpudo sude salpudo portibio do pangisina alani ikong gobos do hita martangiang tu dewata anggo awinang mace gudang go hujalo nauli nadinggan sian debata alani penduk mau lihat doa ope di hamu kainang nang dihita saluhut nah ala salpudo sudena di portibion salpudo na haciti salpudo si taunoni iko posdoro hata marhite natalon iko marlas ni roh aduh hita saluhutna ainu ngaro Jesus marabot tita dadalas ni roh hata kamangina ede honot tama halalas ni roh agoda halalas ni roh agoda nahu barita honor nunga tu si palua ihita jol mau
liturgi kontekstual sian bambu kuning tenaya. Terima kasih. Makasih banyak. Ini nang apa itu? Pesta Haroro Nisi Paluai nungai sai di pestahon jolma mulai sian narobi sahat sadarion molo tapareso dirita nunga boha pajak konota di Sipalua naroi tatangi homma liturgi ke-11. Ido tutu ikut tumakas dohita mangarade di Haroroni Sipaluai. Naing rade hita mangukap rohata majakon ibana. Tapayas nang rohata. Sian aka sakap-sakap narwa. Tabolokon aka hajahaton jala tasulukon holong niroha. Songon hatani endetai bohama panjaloku diho tuhaki bohama panjaloku diho orajaki naing denggan panjakonota dohot pangaradeota asabongot ibana pauli di ibana ma rohamuna alai na solomona padau masa sude dalana naing ture lau bongot turohata ipe na tau sabatna pabali masude rohana mangambati lasni rohani naroi tapadau masian rohata. Parroha hasirepun naing topoton nado parroha hajukaton sai aloon nado parroha nature na uduk di hatana na olo tugonna ditopot Yesusi ikut di bagasan haserepon hita majakon ibana ay na adong di hita pe sian hamoraon nado dilehon tuhita. Tuaka parroha nagodok marsak jalan naganggu rohai rodo Tuhani menjohon dirga mahamu ainu ngajonok hatuaun muna lasma roham majakon ibana asa tarapul roham namarsaki. Manigati roha di akka hahurangan ni pangalaho ido rumang ni pajakonota songenani dokni edetai sigati rohamuna be saya tanda dosamu sude parikot rohamuna majakon sipaluai na tuat sian surgoi manggarar utangmuna naing tanda ota hata napos rohata dihasesan ni dosata. Mananda hahurangan jala parade roham membuan dosam asa sesewana ido nanidok di endeta ay moloso dibuako dosam tu Yesus sinaro dang saud beho malua toktong masonggo primas di jauh bade batatai tuho nahu manjua ipe sude dosa hinaroa ni rohamu pasesahon tu Tuhanmu. Hapor siai jala ulahon mahatana asa unang diihoti dosai bengolum didok di edeta dinatarihot au roho mangalului au dinatar hurung ho paluahon au ho napasangapon na leon hian
hodo na pamorahon na pogoson hian, di bagasan ibana do hita malua, di bagasan ibana do hita mamora jalamar sangap. Ibana naroi, nasunti gordo rohana, aira janabadia do, huhut parasi roha do, pabalion na do sude, na mangarsahi hita, ro ibana, di bagasan hati goran, lau pabalihon holso, nang arsak ni rohata, jalaman waton pos ni roha, dohot olop-olop, di bagasan ibana, marlas di roha do ngoluta, ipe jakon ma ibana. Marende mahita sian buku ende nomor 666 ayat sada. Bisar do hati uron dong asal puna holomi usuni Kristus otok tong saleleng-leleng dai. Damini debatan na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di perayaan Natal seksi paropuan ni Huriata Laos toho di hari sadarion perayaan Hari Ibu. Di pakulingi dohita marhiti hata ni debata di lasni rohata di bagasan Bornginon. Imahata ni debata natar surat di Evangelium Lukas bidu 2 ayat 14. Songonon ma tersurat disi. Hasangapon ma didibata di gijang, dame ma di tanoon di akajol ma halomuani. Hasangapon ma didibata di gijang, dame ma di tanoon di akajol ma halomuani. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya. Ido yang go sahatna. Di hamuna ruas na hinaholongan itu hata Yesus Kristus lumubi dihita kaparupuan akaina. Lukas 2 ayat 14 imanagabi turpuk jamita di pesta Natal tadi bagasan Bornginon. Ima dipilit jala ditotuhon PGI Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia dohot KWI. Konferensi Wali Gereja di Indonesia gabi tema Natal di bagasa tahun 2020 toluon. Laos morhat sian tema Nataloma gabi godang diangkat songot tema na gabi jamita di pesta-pesta manang perayaan Natal, termasuk perayaan Natal seksi perempuan di tonga-tonga ni Huriata di bagasan Bornginon. Sadan nats na sopola asing biod dihita. Alamamuka siya dana sikola minggu di nama dohoti perayaan Natal hita sahat tu sadarion. Lukas 2 ayat 14 jut tu di pajojorhon gabi barita si ganup tahun dia ke perayaan Natal. Imana mamarita hon taringot tu hatu tubuh ni Yesus si paluai. Karena itu Natal sebenarnya mengingatkan kita bahwa perayaan Natal adalah perayaan sukacita,
Perayaan sukacita karena apa? Karena Allah berkenan menjumpai seluruh ciptaannya, berkenan menjumpai kita manusia tanpa membedakan siapapun kita. Iduasana ngaka suruh-suruan malaikat bala tentara sorga ikut bersukacita dengan menyanyikan nyanyian yang tertuang dalam Injil Lukas pasal 2 ayat yang ke-14 ini. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya. Karena itu tema ini sebenarnya bagian dari pemberitahuan tentang kelahiran Sang Juru Selamat di Bethlehem, kota kecil yang sederhana tapi menjadi perhatian yang luar biasa bagi dunia sampai saat sekarang ini. Karena kelahiran Yesus sesungguhnya diawali dari tempat, situasi, memilih orang-orang yang sederhana, yang kesannya tidak diperhitungkan oleh dunia, tapi menjadi berita sukacita na luar biasa satu partikian sinuaingon. Karena ini adalah berita yang dinantikan seluruh orang percaya, dinanti-nantikan oleh umat pilihan di sepanjang masa kedatangan Mesias ke tengah-tengah dunia yang sudah lama dinubuatkan oleh para nabi aka panurirang. Karena itu kita bisa membayangkan keterkejutan para gembala menerima berita sukacita ini. Para gembala hanya sekelompok gembala, bukan pemuka agama, bukan pejabat penting atau yang empunya popularitas, tapi kepada mereka lah berita pertama tentang kelahiran Yesus itu diberitakan. Orang-orang biasa, orang-orang sederhana, tapi diperkenan Tuhan sebagai kelompok pertama menerima berita sukacita yang besar ini. Yang pasti mereka menjadi saksi, mendengar langsung suara pujian malaikat bala tentara sorga. Hasangapon madi debata digijang, dame madi tanoon, diaka jolma halomoane. Jadi senandung malaikat ini bukan senandung biasa, tapi justru senandung yang penuh makna. Karena mengingatkan kita siapapun kita, termasuk kita kaparopuan nuai ngakaina namarpungu di bagasan tikion. Paingotok kita bahwa kemuliaan itu hanyalah milik Tuhan. Karena itu setiap orang yang memahami Yesus sebagai juru selamatnya harus membuat kita seharusnya sadar kuasa, keagungan, kemuliaan Kristus adalah bagi seluruh dunia. Dan mardia ibar akan namancakko nibana termasuk mahita akaparopuan yang menerima anugerah yang luar biasa. Dan bagaimana kita sesungguhnya merespon anugerah yang dinyatakan Tuhan kepada setiap kita. Pengutusan Allah yang mengosongkan dirinya, mengutus anak satu-satunya hadir di tengah-tengah dunia untuk menyelamatkan kita. Karena itu senandung malaikat yang menjadi senandung kita, kemuliaan bagi Allah. Tapi bukan hanya sekedar disenandung lagi, tapi yang mengingatkan setiap kita bohado asa marhite totalitas ningulu ni halak na porsea gabi hasanga pomai digor ni debata marhite manangaha penataula di tonga-tonga ningulu taon pangaripunan ni sudina taula hasangapon ma di debata. Ngajujuk rahita mabegi, kemuliaan itu hanya milik Tuhan. Jangan pernah mencuri kemuliaan Tuhan. Marhiti na mangait pujiat tu diri sianakan na tawula di tonga-tonga ni ngulut taon. Napaduahon sian Injil Lukas bidu 2 ayat 10 paton laho mangodol ho tuhita bahwa senandung malaikat ini membawa pesan damai sejahtera di bumi. Ungkapan ini menunjukkan harapan akan kehidupan yang penuh damai sejahtera di tengah-tengah umat manusia.
Damai sejahtera bukan berarti tanpa konflik. Damai sejahtera bukan berarti tanpa persoalan. Las roha payhut-ihut pangaradio ni aka ina jala marhiti aka pajojoron aka vokal group aka perenungan Natal. Tarlumu binakin sian sektor bambu kuning tenayan. Semuanya bagus. Ali marhiti na pa adarhon taringo tunamasa di parngoluanon. Damai sejahtera itu sebenarnya bisa kita rasakan bukan karena semuanya harus baik-baik saja. Tapi di tengah konflik, di tengah persoalan, di tengah permasalahan, mungkinkah damai sejahtera itu bisa dirasakan? Mungkin, karena seorang wanita sederhana, Maria pun mengalaminya. Apakah Maria mengalami konflik? Dia pasti mengalami konflik batin. Seorang darah, seorang perempuan yang tidak menikah. Tapi malaikat memberitahukan dia akan mengandung. Bagaimana ini bisa terjadi? Maria mengalami konflik, tapi pada akhirnya tunduk dan taat di bawah perintah Tuhan. Sehingga dia merasakan damai sejahtera dan berani mengatakan, sesungguhnya aku ini adalah hamba Tuhan, jadilah kepadaku menurut perkataanmu itu. Mardamai bana tu dirina, mardamai bana majalo, barita nauli. Sekalipun awalnya dia merasa ini akan menjadi konflik, tapi pada akhirnya dia bisa merasakan damai sejahtera. Aladang diri nabi di pangasahon, ale Tuhanido di pangasahon, nama milit jala napatauhon ibana. Ruas nahina holongan naparpudi Lukas 2 ayat 14 ini mengingatkan kita, damai ma ditanoon dia kajolma halumuani. Di antara manusia yang berkenan kepadanya. Ternyata damai sejahtera itu bisa dirasakan oleh orang-orang yang hidupnya berkenan di hadapan Tuhan. Menjadi berkenan di hadapan Tuhan tentunya menekankan pentingnya hidup sesuai dengan kehendak Tuhan. Rade mameleho diri marhiti sandok gulmit ningolu pakiun ni Tuhani gabi ula-ulana. Termasuk mahita ka perempuan aka ina. Bagaimanakah kita sebagai perempuan yang diberi kesempatan dapat berkarya dengan motivasi yang benar, marhiti-hiti ragam niaka pako basiota mamukasian keluarga huria nang ditonga-tonga ni masyarakat. So na pinaingot na marhiti sukte mataon tarjou da ka perempuan. Sahlinari tarjou da kaparopuan mako basi songon na tutuhani jalagabi si buat dame di tonga-tonga ni portibion. Dihita saluhut na lumubi dihita kaparopuan na kaina. Jika perempuan itu mempunyai motivasi yang benar dalam mengikut dan melayani Tuhan, maka penonjolan diri itu bukan menjadi tujuan dalam hidup ini. Orang yang suka menonjolkan diri, yang haus pujian, ingin dihormati, suatu saat ketika keinginannya tidak dipenuhi, maka dia akan mudah sakit hati. Ingoti tamai. Kalau ada rasa penonjolan diri yang berbeda dari orang lain tapi dengan cara dan motivasi yang salah, ketika suatu saat keinginan kita tidak terpenuhi, maka dia akan gampang sakit hati, merasa telah berbuat tapi bukan untuk Tuhan. Kalau berbuat untuk Tuhan, dihargai so dihargai halak dan persoalan di dihita. Tetapi berbuat untuk Tuhan, suatu saat Tuhan pasti akan tunjukkan kualitas diri kita yang sebenarnya. Karena orang yang suka menonjolkan diri akan menganggap orang lain itu sebagai saingan. Ay dia do, gabe nga hado naking puan nami, iba dikon puan nasi, dang bisongonya to nga kaperempuan. Tidak ada penonjolan diri. Kalau penonjolan diri itu
ada di dalam diri seseorang, maka orang lain itu akan dianggap menjadi saingannya, bukan mitranya. Alani dia mau manami dohot inanami lumobi dihita ka perempuan salinari damai sejahtera ini akan kita miliki, terlebih ke perempuan ketika perempuan menjalin hubungan kepada Tuhan, maka nyata dalam kehidupannya sehari-hari. Taingok mah, damai sejahtera bukan ditentukan oleh popularitas. Perasaan damai sejahtera bukan ditentukan dengan perangkat yang kita miliki. Damai sejahtera tidak ditentukan karena kecantikan dan kemolekan. Tapi damai sejahtera akan dimiliki dan dirasakan ketika seorang perempuan menghargai pemberian Tuhan dalam hidupnya. Hurang nih, walaupun ini aktris yang legendaris Marilyn Monroe. Lahir tahun 26, meninggal tahun 62, di usia 36 tahun. Namanya saja sampai membumi sampai saat sekarang ini. Artis yang berasal dari Amerika Serikat dengan kecantikan, popularitas, nama besar. Tapi ternyata tidak memiliki dan merasakan damai sejahtera dalam dirinya. Sehingga di usia 36 tahun dia mengakhiri hidupnya. Ada berapa perempuan yang sebenarnya menurut penilaian luar tidak ada yang kurang dalam dirinya, kekayaan, jabatan, nama besar, popularitas, tapi pada akhirnya tetap merasakan kekosongan dalam dirinya karena tidak memiliki dan merasakan damai sejahtera. Karena itu damai sejahtera diberikan kepada setiap orang yang berkenan kepadanya, sekali lagi yang menjalin hubungannya kepada Tuhan dan yang mau memperbaiki hubungannya terhadap sesama manusia. Alani mau lihat tema di tuhatai nama no pahita aka perempuan akaina diragam ni aka pakobasion natapatupa nang pesipata jujuk lu jahita. Hampir 7 lubi acara tahun, tapi saya yakin persiapan kita lebih dari beberapa hari. Jalahui dodo parsitutuan ni hita ka perempuan bangga do ibadah songopat dita perempuan mamering ka perempuan akaina mempersiapkan dirinya. Saya pakai semua apa yang kita lakukan hari ini kita persembahkan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan Toho di hari Ibu Sadarion. Kita adalah perempuan-perempuan yang berharga di hadapan Tuhan, dipilih Tuhan secara luar biasa. Asa mamake sadok gulmit di ngolu tahun pakko basio tahun menjadi perempuan yang merasakan damai sejahtera dan yang membawa damai di tonga-tonga ni parngolota siganok ari. Karena apa yang tak bisa Tuhan kerjakan bagi kita dalam kehidupan kita. Kalau Maria mengatakan sesungguhnya bagi Tuhan tidak ada yang mustahil, karena dia merasakan dalam dirinya, bahkan Elisabeth saudaranya yang dinyatakan mandul dan tak mungkin memiliki anak, tapi pada akhirnya memiliki keturunan. Karena apa? Karena Tuhan yang mengerjakannya bagi setiap orang yang berkenan di hadapannya. Alanilah semarohata di perayaan Natal seksi perempuan di Bagasan Bornginon dihita saluhutna jala lasrohala godang aka keluarga aka ama huilala marlapa atau himbauan di pesta Natal lama iya te ala marnata laka mana gudang anak kaina sonari lasrohatong marnata lakaina gudang aka ama dohot akayanakon itu tong merlapatan berarti si paingot di tiki pesta Natal amaon. Jadi di hamu aka ama piate mau lihat madi tuhata nang semua anak-anak juga keluarga yang mendukung perayaan Natal nih seksi perempuan di Bagasan Bornginon na di kornitir inang Bibil Fro Mas Rio Borusinaga gabe hasangapon di Guarni di Batama dan semua perempuan sungguh-sungguh merasakan damai sejahtera dalam kehidupan kita. Damai sejahtera bukan hanya di tiki pesta Natal songon hiasan Natal tahun atau lewat Natal di terbungkus do museum. Jadi damai sejahtera kita itu enggak dibungkus, tapi setiap saat harus merasakan damai sejahtera.
Karena kehadiran Yesus membawa damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya. Setiap hari kita merasakan sukacita, walaupun kita punya tanggung jawab besar. Songon sada ina di tonga-tongani keluarga, di tonga-tongani huria, nang di tonga-tongani masyarakat rap taingo manang ahapena tahula. Kita kerjakanlah dengan sepenuh hati, bukan untuk penonjolan diri, tapi seperti untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Di masa ni si Maria dengan dope alat digitalon, dan pala di kamera honi bana dirina, rupani songo perempuan yang mendapat kasih karunia Tuhan. Tapi kita melihat dari tempat yang sederhana di hutan meti gabi barita na belga di bagasan tikion, dan pulai kon si barita-barita honot Tony. Seorang Maria yang memenyaki kaki Yesus, nang alangi-alangi hamu, itu dia lakukan dan namanya akan selalu diingat di mana Injil itu diberitakan. Biarlah nama Tuhan yang dipermuliakan. Marhiti saluhut pakkobasionnya kaparopuan, lamhehe maka parapuan di tengah-tengah nih huria tahun. Seksi perempuan tetap semangat untuk melakukan pelayanan demi untuk kemuliaan Tuhan. Amin. Martangi yang mahita. Debat aja hu baparasi roha pardingkan basa maulia tema. Di partiki ana macai argana pinasahatmu Tuhami. Akaruas ni huriamon lumobi aka perempuan aka ina. Nama kalacon ari hatutu bumi Tuhan. Di napatupahon perayaan Natal di bagasan Bornginon. Laus domu tu perayaan hari Ibu Toho di Arisadarion tanggal 22 Desember. Di ida jala ditatapo do pangaradion ni saluhut akka ina nami Tuhan. Jala dipelihon nasida may gabi hasangapon di guarmo. Laus di bagasan Bornginon mangido hami tuho Tuhan. Leho matutu dame na sumurong nasiyako itu hami ganup. Ay siyako do hujalo hami dame na sumurong di bagasan ngulo nami. Urupi surya kaina nami di ulon pakkobasion nasida di tonga-tongani keluarga, di tonga-tongani huria, nang di tonga-tongani masyarakat. Gabi parapuan nama buan dame manang di diabe nasida maringanan. Pasu-pasu surya kaya nakon na pinasat mutu surya kaina nami nadao manang najono siya nasida ramoti matuhan di bagasan asini roham. Sesama dosa nami di bagasan Yesus Kristus martangiang hami tuho. Amin. Marende mahita muse sian buku ende 520 ayat sada saat tutolu laus papungu pelean 2 kantong. Tuhan
Kristus Raja sian surga tuatu portibion tubuh sian si Maria lawan busitaon di mata nasotarida kami daging songon hita nukarapun hitabe Jesus Immanuel enteni suruhani sangaman di Tuhani Yesus Raja Adamion sondang hati gorani panondang hangoluan di saluhur jolmai di rumah ridho dirina lama nubus manisia asa undang matewe alari dosa nabi suruhani sanama di Tuhani Rabjongjong mahita maredeh ta. Lege ende diusuruan sangapa di Tuhani lunga tubuh si palua raja si pardamei di padame di batata rodirina tukar dosa lunga tubuh Kristus di huta Betlehemi enteni suruhani sangapa di Tuhani Tatangi ako mapilian na tapapungon tuado pani di bata martangi ang mahita. Ali di bata manami na di banua gitya. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasan na mauli utus. Kupasahat nami masian na nilihon mi tuhami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutyos di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasiak kami pilianon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam hutada hami gudang ni silihon-lihon mi tuhami asalam gir-gir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mandok mahita ditangiang ale amanami. Say pinorbadia maguarmo, say ro maharajaonmo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gicang. Lehon ma tuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami sohon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Palua mahami sian pangago, ay hodo na punah harajaon, dohot hagogoon. Rodi hasangapon sa liling-liling na. Amen asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran ni todi porbadia ma. Nama dongani hamu saluhut na. Selamat hari Natal jala selamat hari Ibu Madihita masih jangal mahita tuna jonok tuhita.
ada ikan di atas perahu. Perahu besar mendarat di hulu. Selamat Natal dan Tahun Baru. Semoga ceria dan bahagia selalu. Jalan-jalan ke kota Pekanbaru, jangan lupa beli ubi ungu. Hai inang-inang Naburju, selamat Hari Ibu. Kami serahkan kepada seksi sekolah minggu mimbar kita. Terima kasih. Di Hamuna Manginang Hudul Mahita, karena ada acara perayaan Hari Ibu. Nanti bagi anak-anak kami yang membawa bunga untuk orang tuanya, ada waktu nanti diberikan. Hudul Mahita sudah anom mana marpoto. Tentram Mahita Akainang. Cek.
kesempatan. Ada kesempatan. Ya, mohon. Nanti ada kesempatan, nanti kami kasih waktu. Ini masih acara ibu-ibu ya. Waktuku masih kecil, gembira dan senang, tiada duka ku kenal, tak kunjung mengerang di sore hari yang sepi. Sujud berdoa ku dengar ada namaku disebut di doa ibuku, namaku disebut di doa ibuku. Silakan berdiri di tempat masing-masing dan anak-anak tidak dapat bunga. Anak-anak ini sekolah minggu akan menjumpai bapak dan ibu di tempat duduk masing-masing, akan diberikan setangkai bunga mawar untuk ibu. Ya, yang anak-anak kami yang akan memberikan bunga kepada orang tua selesai acara ini silahkan. Tapi kita prioritaskan dulu acara yang dari gereja. Terima kasih. Ayo ibu-ibu bangkit berdiri, bunga akan diberikan sama anak-anak sekolah minggu. Tanda cinta kasihnya seorang anak kepada ibu yang sungguh luar biasa. Ibu-ibu yang kuat, ibu-ibu yang bijaksana, dan ibu-ibu yang sangat-sangat membantu dan penyelamat bagi keluarga. Udah. Ibuku. Boleh kita serahkan ya. Ayo Akulah sang pengukir mimpi. Iya. Yang menghendaki pergi berasal dari sepi. Lanjut. Yang hanyut oleh gelisah. Dan yang telah rasa bersalah. Ayo dibantu. Sampai ke belakang. Ayo. Ibu. Kaulah matahariku, terang dalam gelapmu. Kau tuntun aku di jalur berliku yang penuh dengan batu. Ucapanmu bagaikan kamus di hidupku. Aku berteduh dalam naungan doamu, Ibu. Hatiku memohon ampun darimu, Ibu, karena kasih Tuhan adalah kasih ibuku. Aku senang memilihmu, Ibu, karena engkau sinar hidupku. Panjang ya, masih. Ayo Ibu,
Kau adalah kunci kesuksesan anak-anakmu yang sungguh luar biasa. Ibu, teruslah doakanlah anak-anakmu, doakanlah bangsa ini. Biru penuh debu dan tusan, ku pandang. Oh, Tangyang. Sama-sama ya Ibu, kita nyanyikan Tangyang Nidai Nami. Di ya. Satu-satu ya Ibu. Halo. Ya, merah. Ayo Vidi. Ke belakang. Iya. Terus ini Vidi. Iya dibilang nggak bisa. Dipersilakan kepada anak-anak untuk memberikan bunga kepada ibunya. Dipersilakan ya anak-anak Naposo yang memberikan bunga kepada ibunya. Sama-sama ya Ibu-ibu, Tangyang Nidai Nami. Sana lagi nak. Halo semua nyanyi. Tangyang Nidai Nami, Nuna Paroro Topiki, Marang Didi Apeo, Marang Didi Apeo, Totonggo Irabodi, Nang Sipata Salam, Nang Sipata Salam, Aku Tuhan bila kaki, di bawah kori tangianmu, di bawah kori tangianmu, ingatku nabuju. Tangyang Nidai Nami buat kita para ibu semua kecil tahun ini, kuat dalam segala hal. Kita nyanyi. Angkat tangannya tinggi-tinggi. Gak apa-apa. Untukkan itu. Nang Sipata Salam, tertutup bila kaki,
pertama di Amang Inang. Dia muna manani inanami suang songoni akaya nakon nami. Mari kita duduk kembali di bangku kita supaya kita bagi snack kita. Supaya kita bagi makanan, kita makan malam. Kalau bagi makanan atau nasi tidak boleh dimakan di dalam gereja. Ayo kita duduk kembali Amang Inang, anak-anak sekalian, boleh kita duduk di tempat kita kembali. Ayo Inang duduk, nanti lagi Inang berfoto. Ayo Inang, Amang duduk, anak-anak naposo bulung. Boleh, ayo masih batasa kalau setia dalam dinanti mengangkat makanan Amang setia dan calon setia Tauko kemudian kita kembali Amang setia duduk ke tempat. Sudah malam, sudah larut, ada sama-sama kita Inang sambil menunggu konsumsi dibagikan. Nanti kalau sudah dibagi nasinya untuk musik dikecilkan sedikit bang, musik kecilkan bang. Stop. Ayo, diamuna manani inanami song-song nina poso bulung. Mari kita duduk kembali supaya kita bagi makanan kita, makanan malam. Ayo, ya, ayo Inang, Amang duduk, naposo bulung, anak sekolah minggu, duduk kembali. Diharapkan untuk kita semua Inang, agar duduk kembali di tempat kita masing-masing Inang, kita mau dibagikan konsumsi. Memang lihatang yang bersipanganon Inang Diakones. Duduk. Halo. Tapahudul Majolo. Anak-anak kami silakan duduk di tempat. Ay, Martangiang, Diamuna, Inang. Ayo. Iya tunggu. Sudah standby. Hudul Majohita Inang. Akar remaja, anak sekolah minggu. Duduk. Nanti kalau nggak duduk, nggak dapat. Udah lapar. Ayo duduk semua. Tapasonang majo. Saduhu nak. Duduk anak sekolah minggu duduk di sana. Apa? Enggak, duduk aja sana. Jaga aja anak-anakmu. Inang, ano mau foto Inang. Adong dapat kesempatan. Masih banyak waktu sampai jam berapa masih buka gereja. Ayo. Hudul Majohita, hudul. Ayo kita berduduk dulu. Jangan dong nama BG dapat foto. Ayo Inang. Ayo mari kita duduk dulu. Duduk dulu Inang, nanti mau. Inang, nanti lama foto Nang. Nanti ada kesempatan. Tapahudul Majohita Inang.
Ayo duduk dulu. Asabo hita Ayo. martangiang. Duduk. Kalau dang martangiak kita jaladang dibagi. Ayo duduk. Bang Aboy be. Sudah duduk, sudah. Ngaboy benang. Bagaimana konsumsi? Sudah aman? Nunga bagian konsumsi sudah ready? Ngaboy di Bait Tangiang? Bagaimana Inang? Sudah? Inang Diakones? Tapasada marohata martangiang mahita. Pinuji pinasangak magwarmo ale Tuhan di bata. Namangale holas ni roha dihami. Tung marulup-ulup do todinami. Makalason ima perayaan Natal nani hasuhuton ni parupuan ni HKBP Pekanbaru dohotami sitidangi ala nunga roho tu portibion paluaho kami gabe mangalho dame tua doho las ni roha tongodo di ari sadarion ima hari ibu ala nima ali Tuhan songon inahami bain mahami gabe sori pada nama lomar pangotik gabe halasan di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni nakumalia kami. Satoki kami neng marsi pangano Tuhan, Roma homa masu-masu si panganonon, asa gabe makorong gugune baru di pamatang nami. Dinamulak kami anon sian bagas coromon, juluani mahami, asa sahat kami di tonga-tonga ni keluarga, dang hurang manangaha. Mangasahon guarnya anakmu Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amin. Ijur bari.